Can I get feeling Friday? Let's go. Driving quite erratically since then. You could see it kind of doing that loop there through that residential area. Luckily, not a lot of people. So just, wow, just missing those cars into that power line. There. Wow, and that is quite the ending to this pursuit. Tulatan sumaha, filmin, ya kaikki lämä jakan, kutsun takujat päälle, ja me kaikki näittäämme. Seidän rinkin naku parat, Ferrari, punainen naku tomat, Ferrari maksis 2000 eurot, niin paljon rahaa taskus postin minun egot. Mulla on täitsä pohkui, joon musta kohvi, kun saan piimseet, liinsees, liinsees, takujat tai team teel. Sinä väga paks, mingi suva laps, sul ei korran taks ja sul katkine on maks. Kõiget sellest joogist, nina katki kogist, su põrand pole loodis, sest sa vist ei käinud koolis. Pesapult on käes, sa inised nagu sääsk, kontakt lähed, house mad. Kuradi producer, lase maha kui näed. Kuradi producer, lase maha kui näed. Lase maha kui näed. Lase maha kui näed, kurad. Pane dynamit perse. Sorry halvat kombed, olen parem homme. Lihtsalt nõrgad tunded, maailma kuulus hummel. Valged püksid must black peal. Värvid vastu pidi kui parklas annad pead. Taevas on piir, aga mina juba kuul. Sa nii penike, su suurim hirm on tuul. Mölla minuga varsti peas on tigla kuul. Mingi suva männi ürask on minu puul. Homme juba muusika tund. Hull on mõelda, et varsti on maas lund. Lase! Ai! See on räve valus, kui lähedad lased. Liisegun, see on räve! Ai!